Wak, wak, Udin lah, wak, Udin lah mintak kawin. Potong panjang, potong pendek. Potong kerbau panjang, potong kerbau pendek. Lah wak Udin panjang pendek. Oh, wak Udin panjang pendek. Udin yang pertama. Namanya Awaludin. Udin yang terakhir. Oh, namanya Akhirudin. Udin penggembala sapi. Namanya Sapiudin. Udin garang merokok. Oh, namanya Lukmanuddin. Namanya Ji Samsudin. Udin yang sakit perut. Oh, namanya Perut Udin. Oh, namanya Mahmudin. Allah, Allahu Rabbi, Rabbi, ya Rabbi. Allahu Rabbi, Tuhan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat tolan sudaro, wassalamualaikum, karapek jo sida. Oi, nan mulonyo kami urang baru datang didapati lokasi lawan wadai urang. Sagalo lampu lah sudah manarang, sagalo lapiak lah sudah rakambang. Tirai langik-langik lah sudah tarantang, niniak jo mamak lah pandai batenggang, mananam rupiah sarato jo janang. Baisi carano siriah jo pinang, tambah lagi timbako jo rokok, kok ado nan baranti lah sadang elok, duduak lah baropok, makan lah basantok. Sagalo si pinonton nan talabiah arok, baraso ka mandanga di bumi nan elok, di siko lah kami makonyo sansai, kalau mangaji adat dek kami tapandai. Ai, di siko lah lamo dek rapakai, sabalun nagari ado babalai-balai. Kami pangulu mati jo pagawai, di siko lah kami makonyo rumik. Oi, ka mangaji sarak ilmu tauhid, di siko lah lamo sarak rapakai. Sabalun nagari ado bamusajik, tapegang dek imam bilal jo katik, antah kok ka Cino manjua pinjai, antah kok ado garam ka lawik, antah kok ado untuak tasapik ka dalam lubang jarum pinjai. Sabuahnyo lagi, tapi nonton nan rapek, nan datang dari jauah, nan datang dari dakek. Tu jo mudo, gadang jo ketek, lah baimpun bana ka ininyo balai. Anak mandangarkan curito silawek, silawek dulang pado ini tampek. Antaro kami yo nan barampek, Topan Singgalang jo Sinar Barapi lah samo dapek. Iko silawan Topan Singgalang, alah malang sangaik lagu tak ado buah ka dapek. Suaro lah parang lah babunyi belek. Lai dicubo lah mandangek-dangek. Di dalam salemo duit lah tasumbek, oh, baitu. Lah nan dapek. Iyo, di muko lah nan dapek. Dengan bismillah. Iyo, Iyo, di kambang lanyo surek. Lah dikandang tilainyo siriah lah di dalam tu. Gantilah dek marokok lah timbakau. Luntuainyo dalam lah dicilawat ka urang si. Lagu nan lah kurang lah buah Aduh. Tapi elok lai dangarkanlah di malam sekarang. Lai akan kami jodoh. Lah di agak samantaro lah di kami lah barokok anak bakal. Lai kurang lai buah lai elok lah. Manjadilah pinomanan dek mudo yang jombang. Jombang hasilan belah kito lah batangga. Oh, nantilah masa nantilah malam lah bahagia. Bila akan lah dapek lah di dalam lah baranda. Di sambil iyo kanai. Di sambil lah turun lah di panah lah di jualan. Kato-kato di mano sakian lah kami tambah. Sakian nan dahulu dari topan Singgalang. Lah sabagai pambukaan tamu lah di malam sakarang. Lah sabagai lah tuan rumah lah di kanjadinyo juo. Lah kato-kato lah mukadimah. Sakian nan dibaco. Masuaklah ka tujuan tu singajo. Okasi dan pangajian lah tantu kan diarak kato. Dari kato pangajian, lai pantiang dek kito. Penting lah sakali di bidang agamo. Agamo dah Islam itulah agamo kito. Lah turun jo tagak memang jatuah lah di dalamnyo. Kalau dipakaikan. Salam pokok. Apalagi sembahyang lah pangajian lah dibaco. Sembahyang, ai, yang lah di agamo lah, wahai saudaro, lai andai dan tolah. Nan jo kalau sungguah lai sayang lah di badan. Lai batu ibadah sembahyang, muka kito lah dirusuahkan. Pikiran kurang. Oh, lah indak lah manapo, lah indak lah barbuah. Lah tampuah. Lah jalan lah jantan, lah jalan maluruih, aduh tabantang. Lah kiri lah jo kanan, lah tidak lah basimpang. Lah iyo lah di manampuah. Iyo tantu lah di lah manampuah. Tantu lah manampuah. Oh, lah ya Rabbi, nyo jalan, lah wahai lah sahabat. Lah sarato lah dosa, siapo manampuah tantu salamaik. Lah manampuah lah tantu lah sasek. Lah banyak lah nyo umat, timba solah sekarang. Mancari di napasu, lah di paruik lah di naganyo. Alah sampai lah di nyo patang, dari mulo ketek lah sampai dada. Dari mulo lah di nyo ketek, iyo nan lah sampai dada. Lah sampai lah di nyo tuo, iyo lah di lapang urang. Lai sakali lah pun indak lah babuek nak sembahyang. Iyo bodoh lah dinyo urang lah sangko tuo ka kumbali bujang. Lah nyo sangko lah duo kali, lah dunia kok tatambah. Nilai hanyo lah sakali, bodoh lah dinyo malang. Malah tu dah dapek diulah. Jo kalau kanai, oleh barek manyandang. Tapi kok indak ado lalai, apo ka tingga? Lalai apo lai lah baliak pulang. Kiri bana oleh wahai sudaro, ai, hiduik di manusia, lah hiduik di binatang jo napasu sajo. Kito Islam oleh sudahlah nyato. Ai, kok indak sumbayang wakatu lah nan limo. Sia apo namo jo kito? Buliah dicaliak, hai Cino jo Bulando. Ai, sangaik kuatnyo Urang kafir di kaum Bulando. Panjang ati, oh, sarato baralo. Oh iya, hai kito Islam, lah sudahlah tantu. Sumbayang di limo wakatu. Siapo oleh namonyo itu? Hai, ka jadi banamo. Iyo, manusia. Islam tak abih, si kafir tak tantu. Ka jadi banamo manusia tu. Ka dalam narako, badan taburuak. Tapi mamagang manjadi abu. Pikir bana masuak sekarang. Janji-janji lah kapado sumbayang. Di tahun limo ko di bulan kan datang. Manantikan anak sabalun gadang. Mananti minantu lah sabalun pulang. Samantaro mananti yo nyawa malayang. Lah di narako badan bakoba. Lah hancua daging sarato tulang. Kiri bana wahai sudaro. Adapun kasiah lai ampek parkaro. Satu-satunyo kami panyato. Partamo kasiah lah kapado barapo. Kaduo kasiah ka tulang sudaro. Katigo kasiah ka Kaampek kasiah ka amal nan iman. Wahai sudaro, andaikan tolak, kasiah ka narako, lah kami kabarkan. Samantaro lamak apo-apo dimakan. Kalau pahik tibo di rangkuangan, kasiah ka harato. Kalau kasiah iyo ka tampek nangko. Kalau kasiah larikan lah tampek nangko. Antah bamano. Lah katigonyo kasiah ka tolak sabar. Apabilo kito lah sampai wafat. Datang lai kasamonyo, lah lai kaum kirabat. Lah ka maantakan kito ka lubang lahat. Oh, lai kuburan timbul, lah lagi tamat. Sayang sudaro, iyo kasiah lah tamat. Ayo kalau nyo kasiah ka amal dan iman. Oh, di dalam kubur lah ka mananti kawan. Malaikat lah hanyo balakekan. Lah mananti kiamat didatangkan Tuhan. Hari iyo kiamat lai kalau tibo. Laki sudiro. Lah ka manjawab nyo tanyo, apo-apo nan tibo. Manampau di kisah hiduik baliau. Al-Mustaqim. Namo titisannyo. Salamat badan masuaklah ka sarugo. Kabanyakan umaik di zaman kini, balabiah bana mancari pitih. Iduik ka mati, apo bilo kito lah sampai mati. Andai sajo kapan urang bari, ai kain nan putiah indak baragi. Iko andai sajo indak balapiah, harato nan banyak, sangketo nan bunyi. Awak nan payah, urang nan buliah, soal pangajian sakian piraji. Sakian dahulu dari kami baduo. Dari kawan Singgalang pulolah partamo. Pasangkan lapiah tabu ka tibo. Sirikan kami tamu agungnyo. Lah iko namonyo, iko ka bamain sampai subuah tibo. Ajo cakra itu julukanyo. Ai urang tasohor ka mano-mano. Baliau artis Minang lah ka samonyo lalai. Memang baliau urang siko juo. Karano baliau tasohor ka mano-mano. Tarimo kasih banyak. Iyo, tarimo ai denyo syukur. Onde lalai atas pertemuan, yo dek lalai di malam nan ko. Memang di rumah lah denyo tangguh, iyo kan jadi ai denyo duo. Ya, itu dalam iyo dek acara, iyo wali malam guru kito. Iyo, alai iyo adiak guru, iyo mambuek anak daro. Onde lalai itulah jadi urang tukang silawat, tukang curito. Ini duo pasang tukang silawat. Duo pasang tukang curito. Iyo, sinar dek barapi. Indak mulo-mulo dek paratamo. Iyo, tukang nan Singgalang kini nan sadang ai bakarajo. Onde lalai sabagai tuan rumah, papantang lapiah tamu ko tibo. Iyo, ai marilah diumumkan kapado masyarakat nan basamo. Masyarakat iyo dek Padang Laweh, dek lalai padolah dek umumnyo. Ado nan juo ai nan di rumah, iyo ai masiang dek masiangnyo. Nan masiang dek lalai duduak nongkrong di teras atau nan lai di burando. Bia nan kaum ayah-ayah. Walau kaum bundo-bundo. Ayo kaum bundo-bundo. Kalau basingkek banyak redenyo. Iyo, rede nan lah ka kanan, rede iyo ai ka kirinyo, iyo ai sentak nan ka balakang, sarato ai hinduyo nan ka muko. Mungkin ado mamakai sanggua nan sana gadang dek roda oto. Oh, bia nan sadang mamakai badak jo badak pipa nan nomor 5. Iyo, badak lah nyo merek, iyo, atau nan lah MS Glow. Iyo, walau nan pakai minyak, iyo, bamerek jo si Marlboro. Walau sadang babadak-badak atau mamakai lah calak mato. Oh, bia nan sadang basigih-sigih, nan sadang bergaya lah di muko kaco. Kapado iyo, kaum ayah. Iyo, di umum dek kanduang. Sadayo dek nan lai duduak nongkrong. Iyo, basobok jo kawan lamo. Iyo, atau maminum kopi, atau maminum dek cappuccino. Oh, bia nan sadang ai dek mangucok, iyo ai kopi nan dek bagulo. Dicaliak iyo ai rekan kami, kini batambah dek semok juo. Batambah nan iyo ai semok bana daripado nan lah biaso. Samanjak jadi rang ka sumando dek Padang Laweh, batambah kapuak yo dek badannyo. Batambah iyo ai lah mamancar Nur Muhammad yo ka kaniangnyo. Yaitu ai Tun Ungku Salmi. Iyo, urang ai bari namo. Ai atau ai rami kampuang kito. Oh, memang nan liyo ai di Singgalang, iyo kampuang dek halamannyo. Samanjak manjadi raso mando padang lauik, batambah yo cokayo dek batuanyo. Ai ampia nan indak ai lah nyo kenal diri kami nan dek baduo. Sabana dek padang lauik, iyo mah ampia nan lah sumando. Memang iyo bagitu bana keadaannyo pado malam nangko. Tarimo yo dek nan dek kasih banyak, aduhai yo dek nan tarimo suko. Marilah babondong-bondong datang ka lokasi nangko. Di dalam lalu ini, iyo, alek lah nak daro. Iyo, baiklah gitu, bana mananti marapulai tibo. Marapulai iyo dari padang sano. Memang dari lah kubu ateh manuruik kaba barito. Alah, di dalam lalu itu si awak dinanti juo. Indak lamo lah nyo lai marapulai mungkin tibo. Di dalam ati, basajuak di dalam dado. Nah, kami lah dibuaikan, iyo, anak-anak ko jago. Supayo lah nak jago. Supayo lah nak jalan, sagalo lah kecek mato. Fungsi baik ko salah tarimo. Hiburan yang nak dibuek sebagai ekstranyo sajo. Sebagai hiburan, katalah malam nangko. Kawan juo jadi marapulai. Awak pamiliah ome, tapiliah ka budi uleh. Baco dari tak saketek lah jatuah tengkak pun tak ada. Apa tu dalam bagi jo kota, nama bawa pun apa butang. Indak malu lah ka bakeh uang, awak kecek bini nak godang. Sikolah alun sampai, badanyo alah nabisai. Sungguah duduak di kodai, nampak jantuang itai. Yang jawab tu bujang sampai tuo nak jatuo. Babini surang, kumusi jangan babini duo. Nampaklah anak urang, takut anak awak. Nampaklah anak gadih urang. Lah lupo jo bini awak. Kaliru samo jo nago jo ulek malulu ayah. Anak pasulah apo gilo. Bakumpung jo musang jantang. Situ copak lah situ cokai. Situ copak ciek lokai. Awak, si barulah Pulai. Ande awak pamiliah ome, tapi tak bauleh. Masuak ilah saketek jando, tingkah pun tak maroke. Sikolah ulun sampai, nampaknyo alah bisai. Suko duduak di kote, nampak lah ketua pirang. Pagi kota, bahabalah kota bahuta. Kalau lah ka pakai uang, awak kecek tarengkang bodoh. Tarancak katiko bujang sampai tuo nak rancak juo. Anak babini surang, kumuti nak jan babini duo. Anak urang tak panah jo anak awak. Nampak anak gadih urang. Alah baraso dek bini awak. Salero samo jo nago jo ulek malulu ayah. Anak pasulan apo gilo. Amak pasuang jo urang utan. Lanyo irang narang bangkinang iyo itu lah galendeknyo. Lah sekedan hiburan iyo dapat jago baco. Gilo nago lah bagan tu alah supayo nak nyo jago. Supayo nak nyo jago. Lai sagalun lah kecek mato. Iyo lah, iyolah tuan rumah, iyolah panek-panek pulo. Iyolah panek-panek pulo, nanti siang hari pakarajo. Nanti malam lah nyo kini tantu kan dihibur sajo. Lah dihibur lah nyo bana, iyo barang satu takao. Lah, iyolah, pemuda-pemudi banyak lai nan tibo. Bisa urang nan malam nangko. Nangko mamanuahi panggilannyo nangko. Nan di dalam acara lah barapulai anak daro. Siapo lah nan datang tantu sabana balabo. Siapo lah indak datang tantu malapeh kau. Kurang nyo dapek, baitulah bantuak mato. Kini baru ka rancak. Iyo, ka eloknyo. Aka bahibur lah denyo, antah ndak bana hibur raso ka bido. Karano di rumah ai denyo nan kulih buya-buya yo banyak pulo. Sarato iyo dek guru-guru anak pasantren lai ado. Nan talabiah yo denyo bana yang angku datuak yo banyak pulo. Ande nan lai maaf dek kami pintak sabaleh nan iyo jo kapalo. Karano hiburan lah dibuek sabagai iyo intermezzo. Nan jo lagu iyo urang Minang. Iyo sapatah lah jo duo. Lagu uji sadunia iyo bareh mano kalindingnyo. Iyo dek, tapi dunsanak yo lah di siko, jan sampai salah yo dek tarimo. Oke, mana ado nan lah hiburan, hanyo panjago jago mato. Kalau ado dunsanak yo nan di siko, memang sarupo yo lai namonyo. Ado nan lai memang yo lah si Udin, bukan di padang laweh lah di Udinnyo. Tapi nan iyo adonyo Udin di dalam kami yo bacurito. Dibari banyak hiburan sapatah jo duo. Nan supayo mato nak jan lai malang tu aduh. Jo irama lagu ini, udah sudah lah nyato. Jo irama Minang, urang Minang lai namonyo. Udin minta kawin, lah itulah lagunyo. Iko nan lagunyo. Udah kita baduo. Nak pemudanyo kito. Udah sini kalah nyato. Wak, wak Udin, wak Udin mau kawin. Wak, wak Udin, wak Udin mau kawin. Potong kerbau panjang, potong kerbau pendek. Potong kerbau panjang, potong kerbau pendek. Wak Udin panjang pendek. Anak wak Udin gadang ketek. Wak, wak Udin, wak Udin mau kawin. Oh, wak, wak Udin lah, wak Udin lah minta kawin. Potong kerbau panjang, potong kerbau pendek. Potong kerbau panjang, potong kerbau pendek. Anak wak Udin panjang pendek. Oh, wak Udin panjang pendek. Udin yang pertama. Namanya Awaludin. Udin yang terakhir. Oh, namanya Akhirudin. Udin penggembala sapi. Namanya Sapiudin. Udin garang merokok. Oh, namanya Lukmanuddin. Namanya Ji Samsudin. Udin yang sakit perut. Oh, namanya Perut Udin. Oh, namanya Mahmudin. Wak, wak Udin, wak Udin mau kawin. Wak, wak Udin, wak Udin tagak kawin. Kerbau panjang, potong kerbau pendek, potong kerbau panjang, potong kerbau pendek. Wak Udin panjang pendek. Anak wak Udin gadang ketek. Wak Udin gadang ketek. Udin penjual nasi. Namanya Nasirudin. Udin yang di kamar. Namanya Kamarudin. Udin sakit kepala. Namanya Udin yang terakhir. Namanya Akhirudin. Oh, wak, wak Udin lah. Wak Udin mau kawin. Wak, wak Udin lah, wak Udin lah minta kawin. Udin rajin ke masjid, oh, namanya Masjidin. Udin rajin berdoa, namanya Amin. Aminuddin. Aminuddin, Udin jua sapi, namanya lah sapi Udin. Iko binatang lah namo panjang, lah mungkin ka badelo-delo. Dele namo si Udin, iyo baeko malabo. Namo lah si Udin, lah ka salah, lah tarimo. Alun kito bagalak-galak malam nan ko. Iyo lai bahibur bana. Iyo sabagai guru. Malam kini lah kan sudah nan lah nyato. Lah di malam lah hiburan, lah di nan lai kan jadi hiburan. Lah di dalam lah nanti marah pulo lah ka tibo. Nanti dalam lah pado itu dari beribu. Irama lah urang Minang lah ka patah jo duo. Beda kaki lah jo tubuah, lai sarato lah tambahnyo. Iyo, pasan di dalam hati. Pasan bana di dalam dado. Iyo, dibari lagi pulang sabagai iyo intermezzo. Sabagai nan dina kagalak-galak, ka panjago-jago dekan mato. Iyo, yang tayo dekan namo. Iyo, yang tayo dekan tigo. Batinggakan malu di sayang, badiri denai ko, lah bahituang hari, babilang jo jari, adiak kini mamutuih ew ew. Lah mambilang hari, lah manuju hari, adiak kini mamutuih ew ew. Undangan nan lek lah tabuek ew ew. Iyolah. Palaminan alah bautang. Adiak sampai hati pamainkan denai. Malu ka mano denai bao. Imar sampai hati pamainkan denai. Malu ka mano ka denai bao. Lah manyuruah tapi nan tampai juo. Sagalo mato mamandang denai. Antah ibo, antah gunjiang nan tibo. Manjaleh hati denai taibo. Sampai hati Imar ka denai, babaliak Imar ka lamo-lamo. Alah jaleh hati masih ka urang. Nan pulo denai batarimo. Alah jaleh Honda masih babutang. Manga babini oi nan bao. Jangan alek lah tabuek kawan. Palaminan alah bahutang. Imar sampai hati pamainkan denai. Malu ka mano ka kami bao. Imar sampai hati pamainkan denai. Malu ka mano ka Pak Wali bao. Lah manyuruah Pak Wali nampak juo. Sagalo mato mamandang denai. Antah ibo, antah gunjiang nan tibo. Manjaleh hati sumbukan babelo-belo. Elok yo lah dipuntah, lah disalah, kadang lah pun barundo. Dek nan elok lah dikakakkan. Oh, dek karena dinyo kami lah samo tukang mancurito. Nilai tolong lah sambuah lah sasudah, iko jo buah lah nan rancak. Nan jo udin jo kuriak lah kan jadi duo, nan jo lah batorang. Ini nan lai kan lah jadi duo. Pintak lah ko buliah lah kan dak pernah bari. Nan lai anak buah lah nan kambang nan karina, nami baumua panjang. Lah ibadah lah ka Tuhan, nak talibat. Iduik nan kamalan baramal, mati nan suci masuak ka sarugo. Lah ka kampuang lah nan rami. Lah itu parmintaan dari batundo kami. Lah di akhir lah salawat atau pituahnyo. Dibuek untuak urang barumah tanggo. Alah lah babini lah di malam ko. Nan juo lah disikapi dalam pituahnyo. Di siko lah babini siko. Siapo kakak dicancang lah tantu talando. Nan di bumi nyo dari kami bahadur. Dalam daerah Padang Panjang. Laki takuik jo bini. Onda sampai sudah mandanga salawat bulan. Oh.